Al sutra wan lakula ay mawala bris. Wan rate ka na ni Costa Rica, refugiado kabaku, kampanya ka wal mananira kli aulasa. Iyawan video wal rasa, bahaba lika may aisi sa ani apis ka na ni wan tabre ay sipsa refugio makaban ka bawal. Government apis ka ni na refugio tan ka laki kaiki ba nahasa. Unidad de refugio apis ka bahali ka Dirección General de Migración y Extranjería, government ka apis ka tara kumba, nawa kumsa. Unidad de refugio Villa Rasa, visa restringida y refugio comité ka sin barasa. Waktaya yabuman naha comité ka tanka laki kayasa. Bankra refugio ba may karas kabya kaka may sampaku yawina 3 days brisma apelación kum dinkaya baha lika visa restringida comité kara apelación ba Tribunal Administrativo Migratorio apiska laki kaykan kabyasa. Nahanina apiska nanira diawima ba apis wala argument wala wal sermon biapia. Bara wan strin ka apu, wan trabil ka ay saya, sipsa, wan tan ka pain bribia dukiera. Apis wala na ni refugio sa kaya dukiera, ta brina niba nahasa. Servicio Jesuita para Migrantes, baha WhatsApp ka ba, nombe ka ba, 87 29 05 21 sa. Apis wala ba, Hayas, Brisa, Winaya, Sitman nahan nombe kara. 844-27-271. WhatsApp kasin nahasa 85767948 nombika. Apis wala ba agnursa. Present winaya sipsma nahan nombika sa 873-38-446 nombika. Yawan tinggi katara yabi sa unidad de refugio ra bakusin agnura. Refugio nah kisa kaya tanka wan marikan badukia. Tingki katara yabi sa Canada embahadi kara, kaupali ba fondo Canada para inisiativa lokal ra. Tingki pali al sutra.